Ati maal na tolchite, qalbii tiyya boojite, akki ijoollee boojite, of gule na marachite. Intala ati maal na tolchite, qalbii tiyya boojite, akki ijoollee boojite, of gule na marachite. Oowwiftuu yoo qabbanaa ibsee gaafa dukkanaa barbaad kan kee utala antaa'ettuu waqubbana boqochiiftu qalbiiti ati jajjabeessitu onne eegisi jaalatee garaan kiyyaa takkumaa hin boqonne. Oowwiftuu yoo qabbanaa ibsee guyyaa dukkanaa barbaad kan kee utala antaa'ettuu waqubbana boqochiiftu qalbiiti ati jajjabeessitu onne eegisi jaalatee garaan kiyyaa takkumaa hin boqonne. Ati maal na tolchite, qalbii kiyya boojite, akki ijoollee boojite, of gulu na marachite. Ati maal na tolchite, qalbii kiyya boojite, akki ijoollee boojite, of gulu na marachite. Dansa kiyya si jaaladha. Dansa kiyya si jaaladha. Yoo deemuuf yoo taa'ullee ati lumdur nama marta si jaaladhe maaraadhe colcola dhungooteeti araada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود الولود. أما بعد، بعد ربك سبحانه وتعالى قالت كنبيك محمد صلى الله عليه وسلم تجسلين رب العزان سورة النساء كي سنو أمرش ربي أرى دين إسلانا كي ستي قدو حشمة كني قدو ألفيسي نموه سورة المريم قبوس سورة قتي مريم كغتي وانا دين ردبت سنران سورة النساء قبوس سورة نديني دي دين إسلانا قدو ندين ألفيسيتي. نبي صلى الله عليه وسلم: إذا صلت مرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت زوجها وطاعت وحفظت فرجها دخلت جنة. النبي صلى الله عليه وسلم ندينو يسي واف رجتي جنة سينتي كقرا يو يسين دلو دلتي دلو شنان دلتي كلميسو اني سين جنة سينتو يسين صوم صومت دي صوم صومت جنة سينتي. النبي صلى الله عليه وسلم كسديسو النبي صلى الله عليه وسلم وانجري يو يسين ديرسو في شما كنيتيف يو ديرسا سالفتجو كافريسو اني سين جنة سينتو يو يسين نفو في استورتي ديرس چالا ولين ديمتي ندينا كسي النبي صلى الله عليه وسلم وانجري جنة سينتي دوم ندين تنت جنة سينتي ربطوچين نديرتي شوتكاتين سين جنة سينتي جرت قدو وان الدوجة جنة سينتي. لكن النبي صلى الله عليه وسلم نديو عفرج الله ما قدايف يسيتو ضعيف يسيتو اگرتي امني سي لافا يسيتو اگرتي سلادي سي كتين دلوني سي كتين تاس مان جي توكم زيما خدن ديتي ولتن عبدين دولت ماف ديغا اگرتي يسين ديغا اگرتي روسا قبديچو يسين جي سوما سومتي بودا چوندن ديت ويا غري سينا فان فرغني ديني فان فرغني كانتو ما ان شاء الله تعالى وياعي دين سرا كيسنتي isin agartee nama agartee as turan addunyaa keessatti. Nadheen marhaan isin saat addunyaa fi akhiraa irratti fura sadii baateedha. Karaa abbaa faala jala guddatti. Bakka yoomi bakka dhiirsi fuudhutti. Yoo dhiirsi irra fuudhe eebbisee yasii kenni jedhaan. Yoo dhiirsa kennan isin taqabriidha. Isin bakka dootu tamta namsuniiti. Kanaafuu jazaakumullah khayran. Isiin laazima as turki feete. Tana Rabbiin waan jedhe subhaanahu wa ta'aala: وعاشروهن بالمعروف. Nadheeniin ta'a kara dansaan ta'a. Nadheen akkami waliin isin gorsiti? Nadheen gorfadhii isin jedha Rasuulaan sallallahu alaihi wasallam. Gorsi kenniif galgala diira waan akka gorsaa. Tanaaf isiin nam cubbuu addunyaa hagi isiin kee jirtu laazima nam waliin jirti. Tokko abbaa fi haadha waliin jirti, tokko gartee dhiirsi waliin jirti. Yoo isiin sana sana qofa jirtu jirtu. Obaattiin baay'ee isiin lakkisanii qofaaf malee. Sunni Rabbii ta'a subhaanahu wa ta'ala nu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuratu Nisaa aaya keessa waan jedhu: يا أيها الناس nam اتقوا ربكم. Nam Rabbi sodaadhu jedhe. Yaa nam na sodaadhu. Maaf hin jedhan? Binaadan kana jabbaar. Binaadan kanatti gartee nama aasigii tokko, nama gartee dhib qabu tokko, nam zulmaa tokko, nam corruption tokko, nam waqti cuf conflictiiti. Miishuu agartee Nabi janna keessatti ka Aadamiif Haawaayi ilmaan isa janna keessatti uumanii waan hamtuu ta'anii waan ta'e wal dhabga fidanii keessa hadhan janna sun rasuulanullee achum keessa hin jirru. Ta'u bin Aadam fulaa inni deemtuun dhib qaba. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala soda isa durkaadha. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Rabbi agartee Aadam irraa isan abuure, Aadam irraa niitii abuure, warsun lamaan addunyaa subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala agartee addunyaa guuti Aadamiif Haawa irraa na sodaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء. Dhiiraaf nadheen warsun irra Rabbi guddaan abuur, ka tokko Afrika ta'e, ka tokko Mzungu ta'e, ka tokko Araba ta'e, warrum sun keessa. فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Gurbaa siifiniitiin tatteetileen Rabbiin arman maqaree Rab sodaadha jedhe. Ha, فاتقوا الله, Rab sodaadha. Fuudhii tabaani Rab sodaadha siin jedhan. Intal fuudhii tabaani Rab sodaadha siin jedhu Waaqi. فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Guyya qiyaamaa yoo ati intal tana taphatti itti cubbamti, yoo niitii tana cubbamti, niitii si cubbamti, Rabbiin hankootii niitii dhaabaa qiyaamaa. الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Rabbii waan isaan hojjetan cufa arguu jira, chunguu jira, tisuu jira ya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu jazaakumullah amri keen Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala sunirra wa'adii jenne gorsi kenne: فانكحوا ما طاب, fuudha nadheen isan feetan fuudha, dassa صالحات قانتات حافظات. Nadheen sana صالحات niitiin dansa, قانتات niitiin dassaan tam ta Rab sodaattu, حافظات tam nadheen dansaan ta dhiirsuufii malee garte gar dhibiituuf hin kennin, nadheen dansaan tan jedhamte. Nadheen akkas ilaalladha fuudha. الولود الودود الولود ta ati jaalat fuudh, nadheen bifa akkat feetu taa jaalat fuudhi isin jedhee Rabbi guddaan subhaana wa ta'ala. Ammoo matuundan isii الولود dhaliisa tasii dhalti laalladhi fuudhii. Kanaafuu jazaakumullah khayran. Namni fuudhu yookaan intalti fuudhan diina Islaama keessatti daraja guddoo qabdi, hishma guddoo qabdi. Gartee arra gartee fiixa hedduu kasilanii fiixan ta'in fiixa hedduu wal nam garsiifti. Yoo sila abba tokko qabaatte abbaan kakkee lamaa sadii ta'u, yoo sila abuyyaan kakkee lamaa amma ja'a, torba, saddeeti, yoo hariiran tatte sadii arra sagaliif 10 geettu. Gartee hormaata. Baarakallahu fiikum. Fuudhii waan khayriiti. Rabbiin Quraan keessa waan jedhin: كنتم فقراء, isin miskiin taatanillee, يغنكم الله, yoo fuutan taajir taatanidha. Taajir taatan maan taajir nama taatanii, taajir saa nama taatanii, taajira gartee alhamdulillah onnee taatan. Maan arra gartee qofa jirti, harka qofa jirti, arra nama waliin jirti sidhanii, tokko dhiirsi jedhanii, tokko niitiidha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu insha Allahu ta'ala yoo fuudhanillee duuma akka Rabbiin fedhu gulaan fuudhanii. وعاشروهن بالمعروف, kara dansaa waliin taataa. Intala haqqi kenniif, haqqiin isii taqaraa masruufa gartee isitti itti hojjeta. Kalee abbaa faar tegemeeti amsii tegemeeti isii hojii qaba waatellee tatteedha masruufii gubbatatte simme hera baas gartee sun kaanin gorfadh niitii tatte kaanin agartee waan dansaa gorsii. Ammallee man kakkeetillee hin kubbaalii nama gartee namati hin kubbaal, nama gartee tabi'a dansaa hin qabne, namati irra seera danda'e cuf irra seeradha gartee kan sirra fedhan. Niitilleen gur dhiirsa chunki, horii jaarsa horii dhiirsa keetii chunki. Nama agartee dhiirsii akkiin hin ruksiniif man kakkeetiitti hin seensinii siin jedhan. Ruksaan ka dhiirsee agartee ra'iisii minaa dhiirsa. Jazakumullah khairan. Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulan ra'iyya. Kana insha Allahu ta'ala shartiin fuudhisaallee shan. Yoo fuudhani wa shan laalanii fuusisan diin islaamaa. Taqaraa war lamaa wal fuudhu akka warri wal kubbaalu fuutee kubbaaltee jedhanii jaalaltee jedhanii kubbaalu. Kalammeessoo, laa nikaa illaa bi walii. Nikkaan hin jiru bakka abbaan kennutti. Yoo abbaan arm taa'ee hin kennini, nikaa hidhuu hin danda'an. Yookaan agartee fakkaataa isaa namni inni ergatee been inta sun bira ijji fuusisi yoo inni jedhe sawa. Kaan meher, laazima meher zawaadii intalaa dhiirsii arkennaaf akka shari'a islaamaatti shilingii 10,000 yookaan waan warri agartee danda'ee niyyateef. Kaan dhibiin shahiid, alhamdulillah, shahidii guddaa. Kaan sheeqiiwwan kan hongoosu. Kanaafuu insha Allahu ta'ala obboleessi akka intal fuutu kubbaalte jaalatte ab intalti fuudhan tatteetiyyu kennuti jedhanii ati kennite intala gurbaa kana ala kennite. Masha Allah, meherii maan? 10,000. 10,000, masha Allah. Horii sun kennaa jeessa intal feetan nikaa hin hidhan jedhani bakka meher arganitti. 7, 8, 9, 10. 10,000 maqa dhooftu ka intalaa. Intalna garree bedda sitti itti kenna. Abbaanuu kanaani. Isii kennaniini. Si kennu inni ergata gari siin jirtu benna. Akka isin intala nu kennitutti sunam gara si geessu sitti itti geessu. Si deebifte warri dhaqee nyaate nama handhuura isiiti. Akkasiini. Akkan barakallahu fiikum. Meherii argatteen intalti. Intaltillee la kubbaaltee jetteeni. Gurbaallee la kubbaale. Meherillee la bayi. Shahidilleen kun cufti shahid. Akkasii. Sheekin haati dhulleen kun hokataa kan guutamte. Hammini na haati. Kusanaa kennite. Amma haazuudhaan khutba rasuula kaan soomanii afaan kennan irra deebisan. الحمد لله والثناء بالله سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه إلا تكن في الأرض فتنة وفساد كبير. أزوجك على ما أمر الله به بمساك بأمر وتسليم بإحسان. أنت لما قانين قياتو قياتين ملي أزوجك كين شيخ غجيسان أزوجك وانكحتك قياتو ملي ومهرها 10,000 شلين كينيا، وقد أديت مهرها أمام المشهد. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. الحمد لله والثناء لله سيدنا محمد وعلى وسلم. أزوجك وانكحتك مقانين لتكن قيات ملج واريو ومهرها 10,000 شلين كينيا. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. سنم خطبة رسول دريسون أفان كي ندر سين غلط أولا كقرا غلط ربي قالشين كان النبي كي محمد صلى الله عليه وسلم ربي وانجد نسوداد والجبيس أكين تلقوتيف تلفي ذني تلجبيس يصير لنا حاسي جبيس ربي سبحانه وتعالى. نبي وانجد صلى الله عليه وسلم قربان فول intalti fuudhan nus diinii tanaa guunne fedhe nus gadaf soda rabbiitiin guutadha jedhe. Guyyaatu ta mallichaa ka abbaan ruksanaa kenne, abba ruksanaa kennite. Akkan nikaa sittidha, akkan haati sittidha, ka meherii isii shahid dura baafteef baafte, haqqi isii, nikaa isii, fuudhi isii akka sheria islaamatti, akka sunna rasuulatti narra kubbaalte hin beetayu. Ahadii akka intaltan jabeessitu, akka intaltan bulfattu, akka intaltan gorfattu ahadii fuute ha sahan nikaa hililisa mena dhenisi ijoollee dhenisi hililisa yaa. Welcome to the club. Teregeyaate ansi filadheera kan biraan barbaadu addunyaa tanarraa sonsa jaalalaati atin onni na hidhite kaadhibi ilaaluu ijaan na keessa qubatte. Teregeyaate ansi filadheera kan biraan barbaadu addunyaa tanarraa sonsa jaalalaati atin onni na hidhite kaadhibi ilaaluu ijaan na keessa qubatte. Teregeyaate. Kan beeku malee kiyyoomaa si dhoosu, dhugaan si jalaa dhaagduu si dhiisu. Namuu haasa'u konfunaanis maddee narra hin irratu siif jalalii tante. Namuu haasa'u konfunaanis maddee narra hin irratu siif jalalii tante. Jalaltiti yata dhuga, jalaltiti yata dhuga, jagasin odunuma. Jalaltiti yata dhuga, jalaltiti yata dhuga, jagasin odunuma. Teregeyaate ansi filadheera kan biraan barbaadu addunyaa tanarraa sonsa jaalalaati atin onni na hidhite kaadhibi ilaaluu ijaan na keessa qubatte. Teregeyaate ansi filadheera kan biraan barbaadu addunyaa tanarraa sonsa jaalalaati atin onni na hidhite kaadhibi ilaaluu ijaan na keessa qubatte. Teregeyaate. Sobeen fakkaachisu waan na keessa hin jirre, boruu sirra deemuuf asitti dhiyaanne. Dharaaniin kakadhu si argachuu fedhe, turullee num garta akkaan si jaaladhe. Dharaaniin kakadhu si argachuu fedhe, turullee num garta akkaan si jaaladhe. Jalaltiti yata dhuga, jalaltiti yata dhuga, jagasin odunuma. Jalaltiti yata dhuga, jalaltiti yata dhuga, jagasin odunuma. Yantala Boorana Bonatiyaa Yantala Baagadaa. Soda ilbiya sitin biya du menalo na gai kariya dia. Kata ko mayu bakul diri soda nanti jaba kami rumah. Soda ilbiya sitin biya du menalo na gai kariya dia. Soda nanti soda kawai kita. Sita Ayana. Dasa dasa, dasa yo, dasa gara. Yantala Boorana bonatiya yantala Baagada calleera caabatee bonatiya bareedi aadaa calleera caabatee bonatiya bareedi aadaa yantala Boorana bonatiya yantala Baagada yantala Boorana bonatiya yantala Baagada calleera caabatee bonatiya bareedi aadaa calleera caabatee bonatiya bareedi aadaa. Ana bara kan wajjin godhanne ijoollummaadhaan kan wal jaalanne turtiidhaan irraanfatte barree ana bara I love you forever jaalalaas kanaan duran barree dhiya bareedduus kakka kee nagarree kanaafaan si jaaladhe barree ana bara I love you forever ana bara ana bara ana bara ana bara I love you forever. Jaalalli kee kan dhugaadhaati. Yes. Yes. Takka ture dhabumaa miti. No, never. No, never. Hamma dhumaa wajjiniin taana. Keessan dura oguun deddeebi'a, ijumaan si argu yoomin dharraa ba'a, siin hin deemmadhaamu maanguddoon ergadha, yaada keenaa himi siin hin maarii hadha. Jiru toosotaadha yooni nan si dhabe, jaalala ijoollummaa sirrattiin abaabe, takkitti jibaaja maanguddoo ergadhu, diidanni araarfanna fudhuu nan badadhu. Ajinaa koot marii qadaadannaa, dheebuu jaalalaa san darraa walii baanaa, yaada walii gallee jaalala soorannaa, aadawii jaalalaa keenya garaa gubnaa, haasida jaalalaa keenya garaa gubnaa. Gurrumaan hin dhaga'e haasawaan waa'ee jaalala tanaasanii addaan hin beeku, irraan baree anis irraa laafara yaabee qibana jalalti na qabeessuma irraa hitolti, laafara yaabee qibana jalalti na qabeessuma irraa hitolti. Karayyooti ayisiif faleelte, amma dhuftaan nalanna hafte, jalalatee namni narra beeke wal agarsiisaa hiikubana laate. Karayyooti ayisiif faleelte, amma dhuftaan nalanna hafte, jalalatee namni narra beeke wal agarsiisaa hiikubana laate. Ani hiriin qabu na seete, fi namaa gadi na laalte, wal jaalachuun hamni nyaami lame qindii hawa aadami, ashitaa'ii ina babeechu ati silaa dubrummaa guutte, na kuttumee sin barsiifadha ijoollumaanis yoo si jiraatte. Maraatuntootan jaalalaati ambitiimaa quban allaatti, mara dullee ani ammaa miti gaafumaan si dhabee na taati. Na jaalattee nan dhabdu yoomuu, hubadhu mee angoota keeti, si baafachuun sodaadhe malee si dara miidhame dhugaatti. Yaa goytaa jaalala uumtee jaalala teenya moofeessini, wal dhabantaanu na jaallentu wal jaalanneerra dhugumaani. Na dura yaadda jaala koo naasi waliif uume rabbiini, lameen ittaan inni gadhaabe guddisuun kan ta'uu namni. Saadiyee jaalalaan na maraachitee, maalumaan na tuyte akkana na goote. Aadiyee jaalalaan na maraachitee, maalumaan na tuyte akkana na goote. Jeclaatay nuur cashaqii nicawdadan nasoqe qabaan nacabkenadii nuur cashaqii nicawdadan. Ha ha ha. Jacayl hayo nuglaati kartaa masawaydayo kunaadiniba nafjacaylayo nuglaati kartaa masawaydayo kunaadiniba niyadiya qalbiga noolaha dhammaan adigow nimce naxariistasi duurkaygiye niyadiya qalbiga noolaha dhammaan adigow nimce naxariistasi nuurkaygiye garbangalo adaa nagmaay nagmay nagmaay noloshaydii adaa nagmaay garbangalo adaa nagmaay nagmay nagmaay noloshaydii adaa nagmaay kunaawiriyo kugu naste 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 noloshaydii kugu naste nuur cashaqii nicawdadan nasoqe qabaan nacabkenadii nuur cashaqii nicawdadan nasoqe qabaan nacabkenadii. My dear sister, Lubbuuti yaas koyyaa tana lubbuu. Waan jabaatee nan bisee malee sin sossobu. Hin mufatiin sin araarfadhaa hir'inaa qabu. Jaalalleetoo yaada yaadarraan natti hin kaasinii. Garaan koo laafaa dadaranuu narra raasinii. Jechoota mararsitee onnee narra raasinii. Jechoota mararsitee onnee narra raasinii. Bareedoonni akka qeebee kan akka dhimee. Kan tokkollee na yaamusumaan hin moggaafame. Ani toosiif ibsuu sodaatee cancalame. Ani toosiif ibsuu sodaatee cancalame. Jaalalaan si qabu keessa koo osoo si banee. Situ keessaa mul'ata tantoo galma onnee. Narra na beektaaf hin si eegaa waan ana mannee. Narra na beektaaf hin si eegaa waan ana mannee. Jaalalaan nama eeyankanii si gaggabu. Hashadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee. Hashadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee. Dhool cadayska qosolkiyo dhandhalaalka ilkaho dayman lamoodye. Dhool cadayska qosolkiyo dhandhalaalka ilkaho dayman lamoodye. Deeqaywan ku dhoofila daharban ku keen lahaa, honnoywan ku dhoofila daharban ku geen lahaa, heeladiyo dhaantada lagugu soo dhawayn lahaa. Deeqaywan ku dhoofila daharban ku geen lahaa, honnoywan ku dhoofila. Mwambie anaweza kuja haraka haraka. Naweza tembea haraka kidogo sasa. Kuki Haya, geukeni kuje mbele. Haya, geukeni mwende, geukeni twende, geukeni twende. Usijali. Kidogo tu dakika mbili hivi. Thank you. Yeah. Sawa. Angalia, angalia, sikoni mkulishane hivi, mkulishane na mkono, mkulishane na mkono Na wewe chukua, ngoja, na wewe chukua, ngoja, chukua hiyo kubwa, chukua hiyo kubwa, na mkaribiane, mkaribiane. Hai, ni mapema. Sawa, tuendelee, mkidance, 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 dance kwanza. Dance kwanza. Tena tena. Wacha tumeguzaguza bwana. Hapo sasa. Wataka kutupa. Ah, Jenny jokes. Watu watakuwa wanapitia keki hapo, mimi mkaa hapo. Watu watapitia hapo. Joka dance bwana wewe. Ndugu zake wakai Anaenda wapi? Funike kabla ya toa. Basi chukua huyu. Mlikuwa na mtoto msichana. Songa songa songa. Songeni. Funike hizi ni focus. Bado imekataa kufocus. Pita pita pita. Unaweza ukataa kufocus. Hala, I wanna blush bana. Yo, yo. Usiende sana, usiende sana. Alafu tunawapatia haraka, usiwapatie haraka sawa? Tupatie haraka pole pole. Hata nyinyi msikule. Sasa napenda kudansa haka. Niko overtake, niko overtake.